Sakantikon rimchaksoa ia Miksonga One TV channel-ona, unigimin da·o Tikrikilla Don Bosco-ni, Higher Secondary School-ni tobakko smoking kill-ni gimin rally ka·aha. Unigimin sakantian iarangko rally ka·na gita nanga, ia ong·chongmota. Gital mande ong·genchimode na·song Miksonga One TV channel-ko subscribe ka·e donna gualpanabe, da·o an·ching video-ko niangna. Nika, na·simang comment ka·e uiatbo, ia video-ara namama namjama, indake student-rangni rally ka·ara krama krajama aro ong·ama ong·jama, na·song video-ko nie comment ka·atbo. Anga an·tangde ong·e nika, maina an·ching ring·a cha·anioba namen simsakbena nanga aro jekai biri cigarette ring·anioba an·ching simsakna gita nanga. Unigimin na·simang video comment ka·e uiatabo, ia rally ka·ara ong·ama ong·ja, student-rangni rally ka·ara. Sakantikon mitela, da·o video-ko niangskabomo.